Teˇ g'aˇ le le cawˬ piˇ-oˆ le. Laꞈ k'awꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui sheh k'ai teˇ yanˇ htaˇ, viˆ k'aˆ taˇ te le. Taˇ kawˆ, nyi ma haˍ haˉ hk'aw cawˬ leh te k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ law k'oˆ ve, yawˇ kehˉ k'awꞈ viˆ ve le, k'awꞈ kawˆ ve. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ tcuhˍ taˇ la cawˬ, awˬ lawˉ teˇ pawˆ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ laˬ ve cawˬ, teˇ pawˆ le le aꞈ peu daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, teˇ pawˆ le le laˬ, ngaˬ taˆ la teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, awˬ moˍ yaˇ yawˬ ehˉ ve awˬ ta te leh taˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi cawˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ehˉ awˬ ta te leh k'awꞈ taˆ la leh, awˬ vuiˬ g'a taˆ chehˇ ve pa taw leh, awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ a ciˉ maˇ shuˍ lo mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ vuiˬ taˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ ta te leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˬ ehˉ chi ma ma co ha hpawˇ caˍ piˇ taw piˇ g'a tuˬ cawˬ, hk'a cawˇ g'a dawˇ nyi k'oˆ ma le. K'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Chi teˇ ha pa cawˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn teˇ shiˉ ngaˬ hui Sunday school dawˇ nawˇ ve awˬ nyi g'a te k'ai peuˬ le. Hk'e te yaꞈ nyi yaˇ nehˬ ve dawˇ nawˇ ve awˬ nyi le, Htaiˇ suhˍ hpa, ngaˬ hui Htaiˇ suhˍ hpa awˬ hawˉ hk'aw chehˇ leh, Htaiˇ suhˍ hpa cawˬ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, ngaˬ dawˇ a k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi teˇ shiˉ le le yawˇ hui G'uiˬsha bon lawˬ leh chiˇ mvuh leh te k'ai chehˇ ve. K'o yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai ve le. K'o leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 127 k'oˆ a cawˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ cawˬ ngaˬ hui puiˉ ngaˬ hui hpehꞈ leh ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, G'uiˬsha ve geh awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ hui htaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ gaˇ k'o, yehˬ ka k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha chaw awˬ hkuiˉ puiˍ, G'uiˬsha chaw yehˬ ka kawˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te yaˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve chaw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw ngaˬ hui awˬ to ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ tcuh laˇ leh, awˬ pa awˬ e awˬ hawˉ chehˇ tcuh ve k'oˆ ma. Chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a k'o le. Caˉ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh G'uiˬsha geh awˬ bon k'awꞈ lawˬ shaˍ le. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, leuˉ leh nawˬ ve yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la peuˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tsuhˇ kehˬ tsuhˇ hpu laˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw na yuˬ puiˉ ve yaˇ nehˬ, awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e teh gaˇ le. Awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ-oˬ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, 1 leh 3 cawˬ. Ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ cawˬ bvuhꞈ paˍ cawˬ Pawˇluꞈ k'oˆ maˬ. Pawˇluꞈ cawˬ a shu le? Pawˇluꞈ k'o chaw haˉ paˍ lonˉ, yehˬ ka kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh yaˇ nehˬ awˬ lawn k'awꞈ bvuhꞈ a k'oˆ ma yawˇ. Yaꞈ htaˇ g'aw k'ai le, yaˇ k'o awˬ pa awˬ e hk'awˇ g'a na k'oˆ cawˬ Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve. Pawˇluꞈ cawˬ yehˬ ka kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ bvuhꞈ a ve cawˬ na g'a tuˬ laˇ, yonˍ g'a laˇ, laiˉ g'aˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e dawˇ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi taˆ k'o le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 20, 22 k'o a htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ le, Pawˇluꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ ve awˬ hkawˇ g'a na ve le. Awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma g'a haꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma cawˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a ve le. Caˉ leh k'awꞈ nyi taˆ k'o, 23, 5:23 k'awꞈ k'oˆ a ce, 25 k'o, Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ to ce awˬ moˍ yaˇ taˇ piˇ ve, awˬ moˍ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ te ve kanˉ hk'aw hk'a yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve, awˬ moˍ yaˇ k'o chaw cuˉ caoˬ yoˬ. Hkriꞈ lehˬ cuˉ caoˬ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6 hk'aw maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˇ yehˬ ka awˬ lawn, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ lawn, cuˉ caoˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cuˉ caoˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, chi aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi mawˬ mehˍ le. A hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Pawˇluꞈ yawˇ a hk'e le yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cuˇ leh bvuhꞈ tawˆ la ve awˬ yanˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ dawˇ pawnˍ leh te tcuh laˇ ve, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 k'o chaw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi ve hk'e te cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon chaw, awˬ lawn teˇ maˬ na yuˬ ve teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a na g'a k'oˆ maˬ. Na yuˬ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ haiˬ k'oˆ gaˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hk'aw na yuˬ, awˬ miˇ awˬ hpawˇ htaꞈ na yuˬ, cuˉ caoˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na yuˬ, na yuˬ chi awˬ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ liꞈ teˇ hkawˇ teˇ yanˇ ve, na yuˬ k'oˆ chi, Heˍlaˍsaˆ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hoꞈ hpa hkuꞈ eˉ te k'oˆ le, hoꞈ hpa hkuꞈ eˉ te. Chi ve chi, nyiˇ hkawˇ laˬ le, hoꞈ hpa chi mvuhˇ hpi chehˇ a ve, awˬ hk'oˆ chehˇ a ve, awˬ hk'oˆ chehˇ a ve k'oˆ gaˇ mehˍ le, mvuhˇ hpi chehˇ a ve k'oˆ gaˇ mehˍ. Hkuꞈ eˉ te k'oˆ a ma le, g'a kaˇ ve na ve, awˬ hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇ hpi chehˇ a ve htaꞈ na yuˬ, henˇ yuˬ k'oˆ gaˇ k'oˆ maˬ tcuhˉ kuiˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui nyi mawˬ le, awˬ hk'oˆ chi yaˇ nehˬ ve awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma chehˇ a ve le. Awˬ pa awˬ e G'uiˬsha teh a ve, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ a ve, awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ a shu chehˇ a le. Cuˉ caoˬ, awˬ moˍ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˉ caoˬ teh a ve, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh leh, cuˉ caoˬ awˬ hk'oˆ a shu chehˇ a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, chi k'oˆ la k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ yaˍ cawˬ, i ve awˬ yaˍ cawˬ, uiˍ ve awˬ yaˍ hk'awˇ g'a na ve k'oˆ ve, nehˬ ve awˬ naˬ k'o, mvuh ve hk'awˇ g'a na ve, hk'e yaˇ nehˬ k'o, ngaˬ hui ca k'oˆ la k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ cawˬ, i jaˇ ve nehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ le. Yehˬ ka hk'aw k'o, chi htaꞈ pa taw, yaˇ cawˬ, awˬ pa awˬ e hk'awˇ g'a na ve, G'uiˬsha chi hk'e te hpanˍ ve, hk'e awˬ pa awˬ e a shu hk'awˇ g'a k'awꞈ na tuˬ le. Cuˉ caoˬ hk'aw chehˇ k'o, cuˉ caoˬ hk'awˇ g'a na ve, hk'e cuˉ caoˬ a shu hk'awˇ g'a na tuˬ le. G'uiˬsha hk'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a na ve, yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui chaw teˇ hpawˇ k'oˆ la k'o, yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ mehˍ co ha hpawˇ, hk'e dawˇ nyi tuˬ cawˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn, yaˇ nehˬ chi ve teˇ co-e chaw maˇ awˬ k'o, cuˇ yiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh, cuˇ yiˍ ve awˬ co-e htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve chaw yehˇ maˇ hpehꞈ neˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hawˍ neˬ, awˬ pa awˬ e hk'awˇ ca na teˇ k'o leh maˇ caˇ maˇ lehˬ, oˇ hk'e ca dawˇ ve dawˇ hk'aˇ ca cawˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpanˍ chaw, G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ pa taw leh, yawˇ hpanˍ chi yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ maˬ. Awˬ pa awˬ e hk'awˇ na k'oˆ chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ nawˬ g'a henˇ shiˍ ve maˬ awˬ pa awˬ e geh a. Awˬ pa awˬ e hk'awˇ na k'o, G'uiˬsha hk'awˇ na yuˬ hk'e le hpehꞈ ve naˉ. Chi ve a yehˉ uiˍ a le, chi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve hko hk'a te g'a htawˇ kaꞈ, taw naˉ ve liꞈ yawˇ bvuhˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa nawˬ e k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ k'oˆ a mehˍ le. Hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Na yuˬ chi teˇ maˬ chaw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw na yuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve k'o, nawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ heꞈ g'a k'awꞈ te tawˆ la k'oˆ maˬ. Chi chaw na yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na yuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, awˬ pa awˬ e chaw ngaˬ hui awˬ hk'oˆ aꞈ teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve mehˍ le. G'uiˬsha hpanˍ ve, G'uiˬsha hpanˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw k'o ngaˬ hui chaw shuˍ daꞈ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ awˬ pa awˬ e awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, awˬ pa awˬ e cuˇ caˍ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, cuˇ caˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, na yuˬ ve chi a yehˉ uiˍ leh hko hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ htawˇ kaꞈ jaˇ nehˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, nawˬ cuˇ yiˍ g'a tuˬ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve. Yaꞈ nyi teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, yaˇ laiˉ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ mehˍ le. Yawˇ hui ve a shaꞈ hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ nyi sheˍ. Maˇ awˬ k'o yaˇ oˇ ve chi awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve jaˇ law k'oˆ ve. Chi a hk'e le mehˍ le, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ce, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ a ve ce, awˬ bon cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a na yuˬ k'o le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi na yuˬ chi tawˇ piˇ hkawˇ k'oˆ maˬ. Tawˇ piˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o chi maꞈ poˍ lonˉ leh maꞈ yaˇ piˇ hk'e ve le, nawˬ maˇ g'aꞈ te k'o maˇ hpehꞈ. Nawˬ maꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve ceh ceh chi maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ hoˉ hkawˇ g'a na yuˬ leh g'a g'aꞈ te ve tawˇ piˇ hkawˇ. Nawˬ aꞈ a hk'e le hto maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Nawˬ aꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca maˍ laˇ ve a hk'e le tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Nawˬ na yuˬ gaˇ maˇ na yuˬ gaˇ maˇ g'aꞈ te gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve oˇ hk'e le tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chi ve chi tawˇ piˇ hkawˇ. Maꞈ yaˇ chi yawˇ maꞈ poˍ lonˉ a awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'aˬ hk'e mvuh g'a na yuˬ tuˬ le. Yawˇ maꞈ yaˇ te chehˇ ve teˇ co-e ma k'o, yawˇ maꞈ poˍ lonˉ ve hkawˇ g'a na yuˬ ve yoˬ. A heˆ laˇ. Hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ kaꞈ G'uiˬsha co ha hpawˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ. Hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ chi tawˇ piˇ hkawˇ hk'e le ngaˬ hui g'a te na yuˬ k'oˆ ma. Chi tawˇ na yuˬ chi teˇ maˬ chi a hk'e le ve tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ baˬ htu baˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a miˉ chaˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ le, g'aꞈ te tuˬ ve tawˇ hkawˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui g'a na yuˬ tuˬ loˍ k'o, na yuˬ ve chi G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve, a maˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ cawˇ le k'oˆ lo k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ k'o hk'aˬ hk'e te hpanˍ le. Cuˇ caˍ, cuˇ caˍ peuˬ k'o awˬ moˍ yaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ, awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ e peuˬ k'o yaˇ. K'o yaˇ chi awˬ pa awˬ e htaꞈ na yuˬ, awˬ pa awˬ e k'o cuˇ caˍ na yuˬ, cuˇ caˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na yuˬ. Chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Maˇ awˬ k'o ngaˬ hui na yuˬ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aˇ cawˇ leh na yuˬ chehˇ ve le. Chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a na nyi tuˬ loˍ mehˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ moˍ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui maˇ na yuˬ gaˇ. Yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ hui te gaˇ ve a loˍ maˇ cawˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hawˉ chehˇ ve chaw chi mvuhˇ hpi chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e hk'aw na yuˬ ve chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve, nawˬ pa nawˬ e cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ pa nawˬ e shu hk'e le maˇ cheuˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ g'a na yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ pa awˬ e teh ve awˬ hk'ehꞈ aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ma. Awˬ pa awˬ e awˬ hk'ehꞈ chi awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chehˇ a ve, chi htaꞈ pa taw yaˇ chi hk'aˬ hk'e taw cheuˬ, awˬ pa awˬ e kehˉ hk'aˬ hk'e taw nyiˇ pun cheuˬ htawˇ kaꞈ, yaˇ k'oˆ chi awˬ pa awˬ e hk'aw g'a na yuˬ ve. Hk'aˬ htaˇ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'aw na yuˬ tuˬ maˇ loˍ k'o, awˬ pa awˬ e G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha caˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ te tcuh laˇ k'o, ngaˬ hui na yuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Oˇ ve awˬ leuˉ k'o ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh maˇ suh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, chi yoˬ. G'uiˬsha cawˇ ve k'oˆ ve le na yuˬ chi a. Hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ pa awˬ e htaꞈ na yuˬ g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, yaꞈ htaˇ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2 ka naˉ 8 hk'aw k'oˆ a le, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a chaw ngaˬ hui te leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'a uiˍ la mvuh la g'a ve leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw na yuˬ ve chaw henˇ yuˬ kuiˬ ve daꞈ jaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh na yuˬ le. Ngaˬ hui awˬ ta laꞈ ka hkuˇ hk'aˬ suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ g'a caˉ daꞈ g'a uiˍ la mvuh la chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ co ha hpawˇ ve yaˇ na yuˬ ve chi teˇ maˬ te maˇ g'a shiˍ lo k'o le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ nawˬ hk'a dehꞈ na g'a-oˬ ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ maˇ na g'a shiˍ leh, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ g'a shiˍ leh, haˍ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ na yuˬ tuˬ ve leh laiˉ g'aˇ cuˉ caoˬ htaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ ve, cuˉ caoˬ hawˉ maˇ chehˇ gaˇ ve, chi ve chaw ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'awꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e ceh teꞈ k'ai g'a chehˇ ve le. Chi ve a yehˉ uiˍ a mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw maˇ yonˍ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te ca haꞈ yuˬ g'a k'oˆ ve awˬ hk'aˇ cawˬ. Yaˇ cawˬ awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ cuˉ caoˬ hk'aw chehˇ, cuˉ caoˬ hkawˇ g'a na k'oˆ cawˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ. Chi hk'e maˍ ve maˇ heˆ law. Hk'aˬ teˇ g'aˇ cheuˬ k'o, oˇ teˇ g'aˇ hkawˇ na ve law. Hk'aˬ teˇ g'aˇ hpu shi peh k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'o tawˇ hehnˇ ve law, tawˇ yaw k'o, oˇ hpaˇ hkawˇ g'a na ve, oˇ hk'e k'ai ve miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chaw oˇ hk'e maˇ heˆ. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ tuˉ leh g'aꞈ te g'a tuˬ chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. K'o nawˬ cuˇ caˇ taˇ te. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a le, nawˬ te daꞈ leh nawˬ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon ceh na yuˬ chaw awˬ bon kaꞈ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma le, cuˇ yiˍ g'a ve mehˍ le. Na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ cuˇ yiˍ g'a mehˍ le. Cuˇ yiˍ chaw, uˉ neˬ nehˆ hk'aw cuˇ yiˍ ceh teˇ mehˆ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chehˇ tuˬ, chi cuˇ yiˍ tawˇ naˉ ve liꞈ 13 teˇ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ paˍ lehˬ, awˬ pa maˍ piˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma uiˍ ve chaw lehˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ. Tawˇ naˉ ve liꞈ chaw, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi teˇ dawˬ leh ka naˉ uiˍ teˇ maˬ g'aw k'o le, teˇ ha pa k'o, teˇ pawˆ g'aw peuˬ k'oˆ ma tawˇ naˉ ve liꞈ ce. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ yaꞈ nyi chaw 15 nyi le. K'o, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 15 g'aw, shawˉ pawˍ 16 g'aw, 16 g'aw, ha pa peuˬ leh k'o nawˬ teˇ jaw g'aw peuˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ lawn k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ chaw 31 maˬ cawˬ ve ka naˉ uiˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ kaˇ k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ hk'a dehꞈ g'aw le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ geh maˇ chehˇ leh, oˇ nyiˇ g'aˇ kuˉ hteꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi le, 15 nyi, 15 nyi k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ 15 mehˍ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ hui oˇ hk'e te hto piˇ a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ na yuˬ maˇ na yuˬ, g'aꞈ te maˇ g'aꞈ te chaw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ naˉ ve liꞈ k'o, cuˇ yiˍ g'a ve le, cuˇ yiˍ cawˬ ve vaiˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw, Luˉkaꞈ liꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ le, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ uiˍ la ve k'oˆ a. A jaˇ tuˬ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, na yuˬ puiˉ k'o cuˇ yiˍ g'a ve. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw na yuˬ ve Ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve ตัวอย่าง daꞈ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha ceh tiˉ na yuˬ mehˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yawˇ awˬ pa shu le, Yoˇsehꞈ. Yoˇsehꞈ hk'aw kaꞈ na yuˬ ve yawˇ. Yawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh chi yawˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve. Chi yoˬ. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 leh G'uiˬsha mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hpanˍ ve ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ ehˉ 2, Aˍdanˍ Eˇvaˍ hpanˍ hpa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ ka, G'uiˬsha yehˬ ka taˍ kawˍ naˉ peuˬ leh, ka naˉ uiˍ 1 28 k'awꞈ k'oˆ a ce, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ yaˇ cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ k'o, chaw yaˇ hpanˍ ve, hk'e te yehˬ ka kaꞈ G'uiˬsha kawˍ ve, kawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ aˬ htoꞈ ma le, awˬ shinˉ awˬ ka aˬ htoꞈ ma le, yaˇ, yaˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ, Pawˇluꞈ kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve aˬ htoꞈ ma le, cuˇ caˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a yuˬ chaw, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ cuˇ caˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha chaw oˉ k'oˍ shiˍ. Hk'e te Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 22 hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai ve chi, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6, yaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ awˬ ka laˬ ve awˬ lawn, chi ve chaw a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw mvuhˇ naw ma miˬguiˬ maˇ hpanˍ shiˍ htaˇ kaꞈ, kanˉ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ chaw teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ peuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi aˉ nyi ve kanˉ hk'aˇ maˇ heˆ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la chaw aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na yuˬ ve mehˍ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ cuˇ caˍ awˬ hawˉ chehˇ pa taw leh cuˇ caˍ hkawˇ g'a na yuˬ ve, cuˇ caˍ kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ g'a na yuˬ ve, chi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve na yuˬ puiˉ ve yaˇ leh, na yuˬ ve teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a na g'a le. Awˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, hk'e te aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ le. A yehˉ uiˍ jaˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ceh teˇ k'oˆ ma na yuˬ cawˬ. Ca nyi laˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ngaˬ hui na yuˬ tcuh na yuˬ tcuh leh, awˬ bon cawˬ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan ve yaˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ cawˬ yehˬ ka awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ hpehꞈ k'o le, awˬ baˬ hpawˇ e tawˆ e k'o pa haˉ maˇ cawˬ. Shu aꞈ kaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yoˬ. Shu aꞈ kaꞈ taˍ uiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cawˬ, yaˇ nehˬ ve dawˇ nawˇ ve awˬ nyi, ngaˬ hui kaꞈ yaˇ cawˬ deˇ deˇ leh le, a shu yawˇ ve yaˇ hk'a dehꞈ chaˍ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui ve yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ le. Ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ-oˬ laˇ, na gaˇ-oˬ laˇ. Maˇ na yuˬ gaˇ maˇ na gaˇ k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ naˉ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ve awˬ lawn htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ na g'a chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ cawˬ ngaˬ hui aꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ taˍ uiˍ yawˆ yan k'o leh, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e k'o leh, shu aꞈ k'awꞈ yawˆ yan tuˬ chi kaꞈ haˍ mehˍ le. Chi yoˬ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve chi, yaˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a tuˬ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ le chi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui aꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ cawˬ. Yaˇ chi G'uiˬsha awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na yuˬ ve, g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan piˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ cawˬ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ gaˬ la ve le. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ dawˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ na yuˬ puiˉ ve Yaˇ hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ na yuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve Awˬ pa ve hkawˇ kaꞈ yawˇ na yuˬ ve. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, Awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ yawˇ hui hk'aw lo kanˉ te leh, yawˇ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ cawˬ law k'o, nawˬ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu hteˇ leh yawˇ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na yuˬ puiˉ daꞈ ve hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve cuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, cuˇ caˬ awˬ hawˉ lo chehˇ leh cuˇ caˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ bon hoˉ bon naˬ htaˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui cuˇ caˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hawˉ hk'aw chehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ hk'aw chehˇ ve cuˇ caˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh na yuˬ tuˬ ve cuˇ caˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve cuˇ caˬ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.